Awˬ laꞈ g'awˇ leh hpu shi. Liꞈ hpu Maˍkuˆ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ 41 te leh 44. Mehˇchawˇma hpu taˇ keu ve awˬ lawn. Teˇ nyi htaˇ Yeˍsuˆ lehˬ, hpu taˇ keu kuiˬ awˬ g'uˇ suhˍ lo mui leh, hpu taˇ keu la ve chaw hui htaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ. Paw sha ve chaw hui lehˬ, hpu taˇ maˇ maˇ keu ve yoˬ. Oˇ htaˇ haˍ g'awˇ ve mehˇchawˇma teˇ g'aˇ lehˬ, pehꞈ shaˍ ehˉ nyiˇ maˬ keu ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Hpu taˇ keu kuiˬ lo keu ve chaw hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ, haˍ g'awˇ ve mehˇchawˇma chi teˇ g'aˇ lehˬ, leuˉ leh keu maˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui lehˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ leh keu ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ, haˍ g'awˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve a shaꞈ hu tuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ leh keu ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ na lo ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ, taˇ ve loˍ ve hpawˇ hk'aˬ hk'e te taˇ piˇ cawˇ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ tanˇ ve teˇ yanˇ, awˬ leuˉ cawˬ htaˇ hehꞈ tanˇ piˇ ve teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon hk'aˬ hk'e tanˇ piˇ loˍ piˇ chehˇ ve htaꞈ htawˇ, Yeˍsuˆ nyi chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Paw sha ve chaw hui lehˬ, yehˬ hk'aw lo cawˬ maˇ sheˍ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇma hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ leh tanˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ shiˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui cawˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ haꞈ leh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ leh tanˇ piˇ chehˇ ve, maˇ tanˇ piˇ chehˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ shiˍ chehˇ mawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ faˉ taˍ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ-oˬ laˇ? Laiˉ pawˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'a htaˇ maˇ k'oˆ, tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hk'a peu-eˬ tanˇ laˇ, hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, yawˇ k'oˆ ve hk'e hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon maˇ chiˇ aꞈ maˇ tanˇ piˇ. Nawˬ hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha htaꞈ heˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ chehˇ mawˬ chehˇ ve yoˬ. Mehˇchawˇma lehˬ, a shaꞈ hu tuˬ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ k'awꞈ haꞈ shaˉ leh caˍ laˇ taw laˇ tuˬ yawˇ yonˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ awˬ to nyi ma co ha, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htawˇ, yawˇ ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ leh tanˇ piˇ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui ve mawˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve mawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, yawˇ ve kanˉ awˬ pon yehˇ tcuh cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ g'a va ve, mehˇchawˇma lehˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ yawˇ g'a caˇ g'a dawˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ leh, yawˇ ve a shaꞈ awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ yawˇ maˇ dawˇ hkiˉ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ leh caˍ laˇ taw laˇ g'a ve htaꞈ yawˇ yonˍ leh, yawˇ htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Hk'aˬ hk'e te g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e te g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, nawˬ hui a shaꞈ awˬ pon taˇ dawˇ hkiˉ. Mvuhˇ hpe lo ponˬ ve ngaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi sheˍ. Yawˇ hui caˬ maˇ ti, caˬ ciˇ yehˬ awˬ hk'aw lo caˬ shiˍ kaꞈ maˇ pfuhˇ keu. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ ngaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca sheˍ. Chi hk'e te ve law k'o, nawˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ htehˍ la tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ leh hpu shi ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ.